Ya, halo semuanya. Jadi di video ini saya akan coba mereview ya, baik cek sepeda ini jenisnya masuk ke road bike ya. Tapi untuk kedepannya nanti akan saya buat jadi lebih ala-ala gravel ringan ya, karena saya sendiri pemula, jadi tidak terlalu mencari speed ya. Jadi akan kedepannya saya coba upgrade menjadi lebih gravel ringan. Jadi ini ada sepeda dari Avan ya, Avan Vector. Ini sudah alloy dan sudah smart welding ya, jadi terlihat rapi ya, las-lasannya look karbon ya, tapi hanya di bagian atasnya saja. Untuk bagian bawahnya masih seperti ini ya. Ini seat clampnya masih seat clamp yang pakai kunci L ya, belum quick release. Lalu ini ada seat postnya masih alloy. Kemudian ini sudah saya ganti bannya menggunakan Kenda ya, ukuran 28, tapi bawaannya juga sama, ukurannya 28. Kemudian untuk kaliper ini pakai nut, ini masih bawaan, masih mekanik ya, remnya cakram mekanik. Untuk speednya ini 11 speed. Ini untuk rim dari Avan. Lalu ke depan di sini forknya rigid, sudah taper. Kemudian ini saya tambahkan lagi spacernya supaya saya tidak begitu menunduk ridingnya. Kemudian ini step masih bawaan, kurang kalau nggak salah ini 9 cm. Lalu ke drop bar. Untuk drop bar ini bentuk yang pipih. Bar tabnya masih bar tab biasa saja bawaan. Lalu untuk group setnya menggunakan Empire ya, Empire Sensa Empire. Ini sudah kletek. Ini sudah pemakaian saya sudah 1 bulan. Kemudian untuk hub rehabnya sudah bearing, sudah suaranya sudah lumayan jangkrik juga. Ini masih bawaannya. Kemudian ini untuk FD dan RD ya. Sejauh ini kekurangan dari sepeda ini adalah di FD-nya ini. Jadi pengoperannya itu susah sekali ya, pengoperan untuk FD-nya. Ya, jadi speed ini 2x11 speed. Nah, untuk pengoperan FD-nya ini sulit ya. Mungkin kedepannya akan diganti atau seperti apa mungkin ya. Tapi kalau untuk perpindahan di RD itu sangat smooth ya, gampang, lembut. Kemudian dari rem, mungkin ininya piringan cakramnya saja yang mungkin harus di upgrade ya, karena 1 bulan pemakaian sekarang sudah mulai bunyi remnya. Tapi overall sejauh ini saya sebagai pemula merasa cukup nyaman ya dengan sepeda ini ya, sepeda ekonomis ya. Untuk pedalnya ini dari, kalau nggak salah tuh dari Wellgo ya. Ini udah saya copot reflektor kuningnya ya, sudah saya copot. Ini dari Wellgo.
kemudian untuk BB sudah holotek ya, BB sudah holotek. Kemudian ini suara jangkriknya. Ya, jadi untuk kekurangannya saya kira hanya ini saja dari segi perpindahan FD itu sulit ya. Untuk perpindahan FD ini ukuran kalau nggak salah itu 34 dan 50T ya. Dan di sejauh ini dipakai nanjak ringan, cukup mumpuni ya, cukup bisa diandalkan. Tapi kalau untuk speed saya kira karena saya juga pemula ya, jadi sangat tidak terlalu mengejar speed ya. Jadi kedepannya mungkin ini akan saya buat tadi menjadi gravel ringan ya. Saya akan coba upgrade beberapa part, misalkan mulai dari seat post ya. Ini saya upgrade, lalu stem saya coba pendekin karena buat saya yang pemula terlalu menunduk dan agak jauh jangkauannya dengan rem ya, dengan drifter. Jadi ini akan saya coba perpendek ya. Untuk ini spacer ini saya tambahin ya, spacernya saya tambahin menggunakan ini spacer karbon. Kemudian bar tape mungkin akan saya ganti ya, bar tape-nya masih bar tape yang biasa, kurang empuk. Oke, saya kira cukup untuk bike check ini. Sampai ketemu lagi di video berikutnya.